Eki yıl koronavirus olğan içün olmadı bu iftarlar. Ondan evel er kün bütün ay yapa edik. Onar qoranta qoşulamız ve şo beşer biñ o parağa dolatıla sofralar. İmamlarımız bek yahşı, yaş balalar, oqumış balalar, cemaatnı bek yahşı añlaşalar cemaatnen ve elbette biz de qolumızdan kelgence yardım etemiz. Cemaat sağ olsun, cemaat qoşula, sağ olsunlar taa bir kere. Bu episi iftarlar cemaatnen olğan iftarlar. Mına bugün iftar künü. Bizim halqımız toplandı. Nu, ne deyim men? Halqımız, Allağa şükür, birlik. Mına toplaşamız, on adam, on adam. İftarlar etemiz, Allağa şükür. Halqımız toplana. Daa ne aytayım? Urf-adetlerimizni unutmaymız da. Bugün 250 adamğa aş pişiremiz, qısmet olsa iftarğa. Pişiremiz biz laqşalı şorba tögereknen, ili frikadelka qazaqça aytsañ, i yüzüm yapraqtan sarma. Atta endi 300 adamdan da çoq olmaya başladı ve biz endi tüşünmeye başladıq, iftarhanamıznı yaptıq. Bugün de bugün bu, onı da birinci sefer Burada söyleyim, Qırımıñ eñ büyük iftarhanası bu sayılı. Başqa iftarhanaları biz özümize olar köz ögünde tutıp, aydı biz daa büyügini yapayıq, bizden körenler daa büyügini yapsın dep. Amma bu da endi dolay desek olacaq. İnşallah, bu bir taraftan quvandırıy bizi, yaşlarımız, bala-çağalarımız böyle iftarlar, orazalar tutıp iftarlarda buluşqanı, körüşkeni. Allahqa şükürler olsun, er kün böyle er kes, adamlar çoqusı evlerinde belki daa güzel aşlar var, amma bu yerdeki böyle baqaysıñ, böyle adiy aşlar, böyle pek öyle ziyafet aşlar degil, amma yoq, dey, men iftarhanada, camide iftar yapacam, dey. Er kün yeni-yeni insanlar, yeni-yeni bala-çağalar körip quvanıyıq ve böyle Ramazannıñ mübarekligini, bereketligini yaşayıq, Allağa şükürler olsun. Bunda bir yıl, altı ay, üç-dört ay körüşmeyen insanlar bir-birini körüy, bir-birligini birleşiy, yahşı hürmet eteyler, yahşı, sağ olsunlar.